get one question wey me I wan ask. I wan ask you this, abeg no vex. Oga, you wey dey come church, when you come reach church, you no go allow person wey sit down by your side make you listen to wetin man of God dey talk. You go busy dey sleep, dey even dey snore for church. Why you go stay for church dey sleep, dey snore? See me now wey carry belle, if I go church, I no dey even. You think say you dey wise? You are a mumu man. You think say na lie? You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. I no sleep. I tell you. I no sleep. Me tell you. For you, you no carry belle. You sleep for night. But you dey snore, dey snore, dey snore, dey snore. For church. This one no, e no good. See as I dey come behind. Fast, fast, fast. Na so I dey do dey listen to wetin pastor dey talk. But you, you go dey sit down for person bedside, you go dey snore, dey snore, dey snore, dey snore. E no good. No dey snore for church. Snoring is not allowed. I no talk am well. Snoring is not allowed. Yeah. Yeah, yeah. It's not allowed. Snoring is not good. No dey snore for church.